Пӱӱл хакас чонның пастағы съездтері ирткеннең 100 чыл толчатханы республикада алғым таныхталған. Ағбанда полған улуғ чыылығға тиксі чир-суубыстаң чон чыылысхан. Пастап Хакас Республиканың пазы алғыстастығ чоох тутхан. Анаң чоныбыстың чуртазында ӧткін араласчатхан кізілерні таныхтап, ӱлгӱ саринаң аарластығ пічіктер читіргеннер. Алғыстастығ чоохтар соонаң чоох алғаннар пістің саблығ учёныйларыбыс. Мында наука саринаң істезіглерінең ӱлескеннер тархын наукаларының докторлары Игорь Леонидович Кызласов, Виктор Павлович Кривоногов паза Валентина Николаевна Тугужекова. Ідӧк чон алнына тархын наукаларының кандидаттары чоох тудып сыхханнар. Полғанының на чооғын чон хынып искен. Че ӧӧн хайығ пу чыылығда 100 чыл мының алнында полған киректерге паза анда араласхан кізілерге полған. Ол туста илееде 10-ға чағын улуғ чыылығлар иртірілген. Ікінҷі чыылығда чон пірге аданнардаңар чарадығ алған. Аннаңар пӱӱнгі кӧзідігде пу сурығларға хатабох айланып, учёныйларның сағыстарын истіп аларбыс. Ол чарадығдаңар мин алынҷа чоохтирға итчем. Пістің чонға, пістің чон прай пірігіп, хакас атты алғанын мин таныхтирға итчем. Анаң совет ӱлгӱзі турғызылғанда, ол аттаң тузаланып, пістің кізілерібіс піске уезд пирерін, округ, уезд аларын, округ аларын, автономный облазын аларына улуғ туза пирілген. Пір ат алғаны ол чонны пірге тутча, чонны піріктірген ол ат. Аннаңар совет ӱлгӱзі турғанда, ол национальный сурығны пӧгерге сала ниик арах полған. Сағайлар, хойбалар, хаастар постары алынҷа андағ сурығны пӧк полбасчыхтар. Пу съезд сылтаанда, пу чарадығ алған сылтаанда, уже совет ӱлгӱзі тузында андағ килкім сурығны пӧгерге оңдай пирілген. Аннаңар мин сағынчам, амғы тусха кӧрзе, піс, амғы тӧллер, ол съезд араласхан пістің хакас кізілерібіске улуғ алғыс читірерге кирекпіс. Оларның тоғызы сылтаанда, оларның харасханы сылтаанда ам пістің республика пар. Сағам піс пілчебіс, чонға хакас аданнардаңар чӧпнең Степан Дмитриевич Майнагашев сыххан. Ол ікінҷі съездте чыылған чонны посха киртіндіріп алған, іди чон хакас ат алынған. Паза ідӧк таныхтап саларға кирек. Сағамғы туста Степан Дмитриевичтің ады аарласта чӧрче, че тархында ол іди ле полбаан. Пастағызын совет тузында прай вот книгаларда пасханнар Майнагашев, ол враг народа, организатор карательных отрядов, иди пазылған. Ну, и кем, хайдағ кізі ол полған, пірдее кізі пілбеен. Ну, чағыннар, туғаннар пілгеннер аны, ну, иди чонға чоохтабааннар, хайдағ кізі ол полған. Анаң, хаҷан піс Ленинградский университетте исторический факультетте ӱгренгебіс, историктер, студенттер Хакасиядаң. Пісте табылған пір востоковед, Решетов фамилия аның, ол пасхан книганы «Репрессированные востоковеды». И архивта анда, Институт востоковеденияда, архивта ол, анда Самойлович полған, тюрколог, аның архивта табылған ікі документ. Ол автобиография, Степан Дмитриевич Майнагашевтің позының холынаң пазылған тадар тілінең, паза пір статья. Ол публиковаться полбаан андағ статья, ол фольклордаңар. Ол статьяны, ол биографияны, автобиографияны тілбестирге кирек полған. Анаң ол піс аны хығырғабыс, и анда ол пасхан, хайдағ чылда ол тӧреен, хайда ӱгренген, хайдағ сӧӧктең полған ол, прай ниме, кем іҷе-паба полған аның, ол ирес аалда тӧреен. Степан Дмитриевич Майнагашевтеңер алынҷа кинде сыхханда, ол пічік анда сығарылған. Аны полған на кізі сағам ол киндеде хығырып алар. Пістің тадар оңдайынаң ӱс харындастың очызы меге чуртах алар полған абам орнында. Меге иди киліспин парған. Абам тірігде мині чоохтаҷаң полтыр, ырада ӱгредерге тіп. Ол чоохты унутпин, іҷем Хызылчарға пирібіскен мині. Хызылчарда духовный семинарияда ӱгренген, анаң соонаң Москвада Народный университет Шанявский тӧстелген университет. Вот ол анда юристха ӱгренерге парыбысхан. Ол туста мында кӧп переселенецтер килгеннер Россиядаң. И прай пістің хакас чонның чирін олар пазып полғаннар. Анаң Степан Дмитриевич пасча ол автобиографияда, пістің чонның аразында юрист чоғыл, анда прай судтарда хайдағ-да вот андағ юрист кирек, аннаңар ол юристке ӱгренерге парыбысхан. Аның пічиин анаң андар хығырчабыс. Управада хазах хачылар кӧп сайбахтар итлеп салҷаңнар, чон ахчазын ӱредіп. Ол киректерде араласхам мин. Аның ӱстӱне олох чылларда чир киректері пасталыбысхан. Тадар чонының чирін хызырып, хазахха тиңнеҷең тіп, тылаас пол тура парған. Чир синеҷең пиглер килгенде, ол киректерге кӧп аралазарға киліскен меге. Ол туста даа, амғы туста даа пик ле чуртаан сӧбіреде паланы ӱгредерге оңдай пар, я. Пар полған, амды андағ Степан Дмитриевичтің сӧбірезі аны ағаа ӱгренерге матап полысхан. Но ол туста даа Степан Дмитриевич ахчадаң ағаа сидік полған, анаң кӧрзем, аның сурыныс. Пу 12-13 чылның ӱчӱн ахчазын тооза пір прай пир полбассым. Андағ прошение ол пасхан пу университеттің устаана. Аннаңар чарат пиріңер, ӱгредіг чыл ӱчӱн, ӱгредіг ӱчӱн ахчаны чардыхти тӧлирге. Андағ даа полза, ол пӧзік ӱгредіг ал полған, ол ӱгредии ағаа позының чонына полызарға кирек полтыр. Аннаңар прай пілістер, алған пілістерін позының чонына полызарға ол айландырған. Юрист специальность алған. Че олох туста наукадаң айғазып, ол пеер экспедицияларға чӧрген, чонның прай тархынын, этнографиязын айландырарға улуғ кӱс салған. Москвада ол тюркологтарнаң танысхан, Радловтың, Самойловичтің. И олар 1913 чылда нандыра экспедиция, этнографическая экспедицияға пирісхеннер. Ол Ну, андағ, ам чоохтапчалар, гранттарға пиргеннер, ол Русский комитет по изучению Центральной Азии, андағ полған. И ол фотоаппарат алып, анаң звукозаписывающее устройство алып, ол мында кӧп фотографияларны иткен. Ол 600 фотография. Прай ол тигір тайыхтаңар, тағ тайыхтаңар, тойларның, суғ тайыхтаңар, ну, кӧп тематика андағ полған аның. А ол сомнар сағам хайда? А ол сомнар ам Институт этнографии и антропологии имени Петра Великого Кунсткамерада анда. 1917 чылларға Степан Дмитриевич Майнагашев алғым пілістіг істезігҷі полған. Соонаң ол телекей синіндегі учёнайға даа ӧс парарҷых. Че чуртас алызығлары сылтаанда ағаа халыхтар чуртазында ӧткін аралазарға киліс парған. Олох сылтағнаң соонаң аның ады тархынаң чох иділген полған. Пу ирткен конференцияда анзы пір ле хати таныхталбаан. Степан Дмитриевич Майнагашев ол хакас чонының саблығ оолғы. Аның чуртас чолын пазарға най ла сидік полған. Аның адын пістің тархыннаң хыйа идібіскеннер совет ӱлгӱзі соонда. Анаң ары аның чуртас чолын піс хайди ла полза чыып, харында пас салғабыс. Алексей Николаевич Гладышевский улуғ хозым ағаа иткен. Мин аның тӧреен чылын пілем, я. Мин Москвада Государственный архив Российской Федерации учреждениеде тоғынған туста, пу архивте тоғынчатхан кізілердең чоохтазып, ниме, піліп алғам, что Шанявский университеттің архиві прай пасха архивте хайраллалча. Анаң ол архивті тап алғам. Аның ады Центральный исторический архив города Москвы. Ол архивсер киліп, описьтерні кӧрзем, анда полған на студенттің личное дело тіп чаҷыннары пар. Анаң кӧрзем, Майнагашев Степан Дмитриевич. Анаң на мин ол архив тоғынҷыларынаң сурын сыххам, пу чаҷыннарны пиріңер. А олар тіпчелер, пістің закон пар. Чаҷынны заказ итчезер, ікі-ӱс кӱн пазынаң ла піс ол чаҷыннарны сірерге пирерге кирекпіс. Анаң мин тіпчем, вот командировкаға килгем, тӱгенҷі кӱні матап сурынып салалғабин, сурынып алғам. Анаң ол чаҷыннарны ағыл пиргеннер. Кӧрзем, Степан Дмитриевич Майнагашев позының холынаң пасхан чаҷын. Анда даа, ниме, уже піс аның тӧреен чылын точно піліп алғабыс. 1900, ой, 1886 чылда, ой, 86 чылда ол тӧреен. Ол пик чуртаан сӧбіредең полған. 100 чыл мының алнында пай кізілер ле ӱгреніп пілістіг чон полған. Аннаңар кӧрчебіс, пастағы съездтің хатчызы пай кізі Сатык Окунев полған. Сатык Окуневтеңер ноо ниме піс пілчебіс? Піс пілчебіс, что ол улуғ пай полған. Но чон ӱчӱн турызарға ағаа пай ла полыспаан. Мин сағынчам, ол пай кізі пілістіг кізі полған. Аннаңар аның чӱрее чон ӱчӱн ағырғанох. Совет ӱлгӱзі тузында ол пістің тархыныбыстаң парыбысхан. Аннаңар ам даа мин сірерге пір дее ниме чоохтап полбассым. Паза пір аттаңар чоохтирға итчем, кізідеңер, Иннокентий Аланов. Ол пу ікі съездтің ӧткін араласчызы полған, особый депутацияға ол кірген. И Степан Дмитриевич Майнагашевтің ол пу Сибирьдегі чоннар аразында чӧрер полған. И олох 17 чылларда областниктер постарының тоғыстарын ӧткін апарғаннар. И прай Сибирьдегі чоннарның кізілерін постарының съездтеріне олар чығаннар. Оларның аразында Иннокентий Аланов полған. А вот хайдар ол кір парған 17 чыл соонаң, мин сірерге пірдее чоохтап полбассым. Прай архивтерде мин пу прай чаҷыннарны, документтерні кӧдіріп, прай тілем, кӧргем. Но аның істері вообще чох пол парған. Пілбинчем, хайди ол позының чуртас чолын тоосхан, хайди ол полған, но пу съездтерде ол ӧткін араласхан. Хайдағ ол пілістіг полған, хайдағ учреждение тоосхан, мин аны пірдее сірерге чоохтап полбассым. Аның анкеталары пірдее халбаан. Вот. И 17 чылдың соонаң аннаңар мин пірдее ниме, пірдее чирде таппаам. Вот. Ол кізілерні тархынға айландырған полза, хайда даа хынығ полаҷах. Хайдағ даа туста тархынны кізілер итче. Аннаңар тархынны кізілернің чуртас чолын хоостыра істезіг апарза, наа ла хынығ. Ну вот, пістің кізілерібістеңер ол чылларда ӧткін тоғынған, ӧткін араласхан, чуртаста, хакас чонның чуртазында ӧткін араласхан кізілердеңер материаллар наа асхынах. Степан Дмитриевич Майнагашевтің адын тархынға айландырарға ідӧк ниик ле полбаан. 1990 чылда пістің пастағы тадар чонның съезд полған, мында, Ағбанда. Ағбанда, ол съезд, ол Степан Дмитриевич Майнагашевтің, ол же пастаан пастағы съездтерні. Ам 100, ол хаҷан Асхыста, паза Чарков аалда, вот, пастағы, ікінҷі съездтер полғаннар. Анда союз, тадар чонның союз тӱзілген, паза чирдеңер сурығ полған, соонаң 18 чылда Асхыста уже ол автономиядаңар чоохтааннар, прай вот Хакасский уездті тӧстелерге. Аннаңар ол съездте вот пастағызын ол Степан Дмитриевич Майнагашевтің адынаң вот чон вот искен. А ікінҷі съездте, съездтің, тадар чонның съездтің прокуратуразар обращение полған, ол реабилитациядаңар. Че анда прокуратурада, паза архивтарда следственное дело таппааннар. Соонаң 96 чылда пістің историк, исследователь Александр Петрович Шекшеев, ол Хызылчардағы архивте ол следственное дело табылған. 1920 чылда мында совет тузы пол парды, ол Степан Дмитриевич Майнагашевті арестовать полғаннар. Ол анаң Минусинскте чырғалап салғаннар, Минусинскте. Реабилитация Степан Дмитриевич Майнагашевтің полған 2000 чылда. 90 чылларның пастағы статьялар историктер пасханнар, ол Шекшеев пасхан, Елена Петровна Мамышева, ол тадар чонның съездтернең пасхан, и Майнагашевтеңер ідӧк. И анаң Гладышевский, ол университеттегі историк, ол уже книганы пасхан Степан Дмитриевич Майнагашев, монографияны, анда кӧп наа материал полған. Пістің чонға хакас атты айландырған істезігҷінің ады сағамғы туста улуғласты. Конференция алнында ағаа хумартхы чарды хызылған. Мында ӱлгӱ саринаң кізілер, учёныйлар паза халых пірігістерінің устағҷылары чон алнында чоох тутханнар. Анаң хумартхы чардыны кирткен ус аны чонға ас пирген. Амды ол ХакНИАЛИ-ның стенезінде пасха саблығ учёныйларыбыснаң хости посха орын тапхан. Пастағызын Владислав Михайлович Торосов чарым чыл азындыра ол меге сығдыратхан, теен андағ сағыс пар ит саларға Степан Дмитриевичке танығлығ чарды ХакНИАЛИ-да. Аның соонаң мин тоғынып сыххам, ит салғам эскиз, прай анаң кӧзіт пиргем Владислав Михайловичха, ХакНИАЛИ-да кӧзіт пиргем, Совет старейшин, анаң олар чаратханнар аны идерге. Аның соонаң ахча киліп, ахча тап полбин, анаң піске полыс пирген Асочаков Андрей Серафимович, ол пирген ахча тас ағыл поларға, ниме, тоғыс пастирға, анаң тас ағыл пол, тасты киртіп, я, анаң хада ит сыххам ол омазын, сырайын, я, ниме, ну, сырайын прай чарым иткем, я, а тасты 2 ай киртерге киліскен. Степан Дмитриевич Майнагашевтің ады чонға тархынға ӱр ниместе ле айланған полза, аны туған-чағыннары хаҷан даа сағыста аарлап чӧргеннер. Степан Дмитриевич пістің родтың, минің улабымның хада тӧреен харындазының оолғы. Минің абамның и Степан Дмитриевич, ол ікі харындастың палалары полған. Читіре ме, олар пір аалда чуртааннар олар. Пу Иресов аал адалҷаң. Анда аның улуғ харындастары Терентий, Василий. И ол ӱгренчеткен оол полған, аны ӱдес чӧрҷең, фотографиялар халған, хайди аны, ол аның таланты пар, пілістіг кізі тіп, аны талант, андағ талантливый, аны ӱгредерге полызып, чыылызып, пістің туғаннар аны Томскізі асхаза, Новосибирск, анаң Москвазар парған ӱгрет. И вот аны пар, ол времяда мында машиналар чох полҷаң, хаңааға аны одыртып ал, Ачинский станциязар апарҷаңнар, анаң одыртып ізіпчеңнер полғаннар. Хаҷан трудовой фронтта пістің чонны Иркутской области, Серебряный рудниктарзар апарыбысханда, анаң ол саба итче губернаторға судха пирібіскен. Анаң ол судты утып алтыр. Анаң аның решение суданаң пар, пістің чонны ол прай трудовой фронт, пу Серебряный, кӱмӱс рудниктердең прай сығар, эшелонға одыртып, ағылтыр. Мин чоо ӧрінчем ағаа хумартхы чарды иткеніне, Вячеслав Кученовха мин улуғ алғыс читірчем. Степан Дмитриевич Майнагашев пістің тархынға айланғанына мин чоо ӧрінчем. Ӧрінчем, что мин ағаа позым даа хозым иткем. Че Степан Дмитриевич Майнагашев пу сурығларны чалғысхан пӧк полбасчых. Степан Дмитриевич Майнагашевтең хости Иван Барашков полған, Иван Васильевич Барашков. Иван Васильевич Барашковтың адын пістің тархыныбысха айландырарға улуғ хозым, амғы туста ол уже пу чирде чоғыл. Юрий Карпович Махно аннаңар улуғ статья 11 чылдох сығарған. Ол Иван Васильевич Барашков пу съездтернің ӧткін араласчызы полып, пу национальный чӧрімні тӧстирде улуғ хозым иткен. 23 чылда ол Москвазар ӱгренерге парыбысхан. Ол туста Майнагашев уже чох полған. Майнагашевті 20 чылдох ат салғаннар. Аннаңар Махно тіпче, и мин Махноның сӧстеріне хозылчам, я. Иван Васильевич Барашков, ол пілген, Хакасиязар айланза, ол ӱр чуртабас. Аннаңар ӱгренген соонда ол Новосибирскте журналист полып тоғынған, анаң Москвазар кӧс парыбысхан. Тархынны чиңісчілер пасчалар тіп тиктең тіппинчелер. Аннаңар совет ӱлгӱзі алнындағы пістің чонның хайзы алыптарының аттары даа халбаан. Паза пір кізі Иван Тютюбеев полған. Аннаңар тоже пір дее ниме чоғыл, пір дее чирде. Но Надежда Николаевна Медведева Хызылчардағы архивта тоғынған, ол НС-тарның пу документтерін кӧдіргенде, анда Тютюбеевтеңер кӧмес информация полған. Аннаңар пӱӱнгі кӱнге Тютюбеевтеңер ноо ниме піс пілчебіс. Ол НС полған. А НС, эсеры, ол ниме? Но это народные социалисты, олар тоже крестьян партиязы полған. Вот. Ну, коммунистерге олар оппозициялығ ниме, партиялар полғаннар. Аннаңар коммунистер ӱлгее килгенде, пасха партияда турған кізілер оларға уже сразу ырҷы полыбысханнар. Аннаңар мин сағынчам, олар тискеннер, а может, оларны пірее чох ит салғаннар. Чох ит салғаннар, я. А Майнагашев ол хайдағ даа ӱлгӱ полза, позының чонына туза сығарарға харасчаң. Ол пу ахтарның правительствозының, хызылларның правительствозының, прайзының иптіг чоохтазарға харасхан. Пос чонға, ниме, туза ла идерге. Хакас чонның мындағ матырларынаңар нинҷе дее чоохтирға чарир. Пірдее артых полбас. Тиктең нимес пістің улуғлар чӧбі Степан Дмитриевич Майнагашевті иң аарлығ сыйыхнаң, Алып орденнең, 100 чыл ирт парған даа полза, сыйыхтап салған. Амды ол орден республикадағы чир-чайаан ӱгренҷең музейде хайраллалар. ХакНИИЯЛИ, пістің институт, ол конференцияны организовать полған, анаң научный сборник полар ол конференциядаңар. И паза піс сағынчабыс, анда резолюцияда пасханнар Степан Дмитриевич Майнагашевха ол памятник мында, Ағбанда, турғыс саларға, я. Чонның турыстығ кізілеріне хайди даа хумартхы тас турғызардаңар прайзы пір чӧпнең чарасхан. Паза чоныбыстың 100 чыл мының алнындағы ікінҷі съездінде иң улуғ сурығ ол чон хакас ат алғаннаңар полған. Пу сурығ тың килкім сурығ полчатханнаңар піс аны пазағы кӧзідігде алынҷа ӱзӱрерге чарат салғабыс.